Ndaphinde ndavuka nelinye kwakhona. Mntakabhuti, sama ngandlela zonke uhambele kude ebantwini abahlebayo. Phuma ebantwini abahleli nje bagxekana nabanye abantu. Suke ebantwini abahleli nje bayakhalaza. Phuma uphele ebantwini abangenanyaniso. Abantu abangakwaziyo ukuyincoma into entle komnye umntu. Abantu abangakwaziyo ukuthi xolo. Nabantu abangenasazela. Ezo zinto intlobo ethile yesifo kwaye siyasulela. Nokuba ke niyazalana, nokuba ningabahlobo, mhla uqaphele ezo mpawu, hamba umke mntanomntu, usindise ubomi bakho. Utsho mna nyana kaPhindile. Zincinci nje izinto ezibubambayo ubomi bomntu. Ke ndavuka nelitshona.